Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video y hoy les voy a mostrar cómo es el nuevo APK de geometrías Blizzard. Sí, tengan en cuenta que este video va a ser muy corto porque no va a tener mucha información. Básicamente voy a mostrar, voy a mostrar lo que son los referentes a lo que son los niveles. Entonces, bueno, si quieren disfrútenlo y ahí podrán descargarlo en los comentarios. Por favor, muchachos, suscríbanse y denle like, muchachos, por favor, me ayudaría mucho. Adiós. Shut down.